kan chim kho hnga ma? Aw, kei ka min cu Dawt Khun Sung ka si, kum 14 ka si. Kei ka min cu Lal No ka si, kum 14 ka si ve. Asiahcun hi camp ah hete na ca hin ṭhathnak ṭhathnemnak maw santlaihnak na ca hin um ma? Um ngai. Mah camp kan tuahmi hi ka ruahnak cun kan nih pawl caah a ṭha ngai ka ti. Cuticun US ram bantuk a si bantukin kan nih kan nih bal kan caah hin ṭha ngai ka timi cu thlarau a tlaumi kan tam tuk tikhin tuchan cu kan caah a ṭha ngai ti ka ruah. Nang ta zeitin na ruah? Kei kei ka caah hin ṭha tuk ka ti. Camp hi A luancia khin camp voithum ka ka kai i mah khin ka nunnak aa thleng kho bal lo. Atu camp ka rami hi ka nunnak aa thleng tuk. Atu the past a past ka nunnak le tuhi kan compare ahcun like ka nunnak hi kaa thleng tuk ka ti cu keimah caah hin a ṭha tuk hringhran ka ti. Asiahcun maw tun nunnak ah hin ta zeitluk in dah thazaang naa lak khawh? Thazaang kaa lak khomi hi kei hi ka tel a lungkhong phun ka si. Nu le pa chim khi ngai lo tuk si thlarau ka ngai tuk lo. He atu an nih an nih anmah group he ka first time camp ka kal si. He thazaang tampi zong kaa lak ngai nih sinah. Nang ta zeitin na ruah? Thazaang tampi kaa lak. Atu camp ka rami hi a luancia a luancia khan Camp voithum ka kal cang. Ka nunnak aa thleng hlei lo. Atu atu camp hi cu ka nunnak aa thleng tuk. Ka caah hrawng khin a ṭha tuk hringhran tin ka ruah. Okay, cucun atu mi tampi khi camp an ṭin hmun khin inn an ṭin hmun khin an thlarau khi thlakhat thlahnih si a sau bik kum khat te pawl maw mah khin a fek lomi caah khin an thlarau khi an thlau ṭhan tawn. Cun nang hi tatu te va ṭin law na thlarau khi a fek le tiah na zum ma? A fek le zumhnak cu ka ngei ko nain zeidah lawh te. Nang ta zeitin na ruah? A fek lai ti zumhnak cu ka nei ve ko. An thei keimah nih khin keimah nih khin like thlarau lei khin thlarau lei khin thazaang la ka duh. Atu nifatin khin Bible ca relmi ti khin keimah pumpak te cun kaa zuam lai ti khin kaa zuam lai tin ka duh. Asiahcun teh atu camp a rami ah hin thlarau comi zong an tampi, a co ve lomi zong khi an um pah ve. Anmah ca khin ta biacah nan duhmi um ma? Aw, kan ca ka duhmi cu atu hi mah lei hmailei an rak phak kho ti zong khin kannih mino pawl kannih tiah kan ti ko le cu hung tuk khem a khem tuk kal lengmang usih law mah cu kan thlarau ca a ṭha deuh tin ka ruah. Kei ca duhmi cu kannih nih zong khin thla campiak usih. Annih nih zong khin zong thla rak cam ve hna seh thlarau zoh khawh ding khin mah mah khem ah ra mah khem ah rami vialte hi thlarau zoh lo cun a pam tuk ka ti ka ruah ning ahcun mah bantuk khem hi hmailei caan ah zong kan hmuh kho lo ding mi si i kanmah nih zong khin thlacam piak usih usih ti ka duh. Cun nan pahnih cungah lunglawmh tampi kan ngei. Kan i lawm.